Tsav tsev lawm. Saib tsav tsev, tsav Hlob Xeeb lub na. Ua loj tas zog li. Tsav no zoo li tsis tshua haum heev na, tseem kho me ntsis rau na. Tsav laib sab lawm, tshuav sab pem lawm. Yog li ces tus qhaa sab nrad ua dav los? Paub mam qhov khij xwb. Yuav qhov koj khij xwb. Npoo kiag los. Them dua lawm. Sim me, yeej tsis sib luag tiag. Sab no los laib, sab no sab nraud ib yam nkaus na. Lub tsev yeej yog tus qha no yog. Yog li ces tab sis tsis tau rau qhov tam sim no yog ntsia tau tus no lub taw nthuav lawm. Taw nthuav ces taw nthuav tso no, tus pem lub taw kho lawm. Es mam muab tsoo tawm dua los qha na. Ces xum ua tus pem no ntxiv pem npuab ntxiv nrov. Tab sis mas nag hmo koj them xaj los? Tus pem no mas kuv tuaj no ua mas yeej xaj os rau qhov ib tog tshaj ntau npaum mas. Thiab tus qha no cas ho mus nkaum los ntau npaum thiab mas los. Tus qha mas kuv xav mas ntshe tsis haum. Ceeb mas cov no koj tsis them kom sib tsig. Ua no koj tsis them, koj tsis them qhov no los ua qhov no los yog saud hauv ib yam nkaus xwb ces. Es tod twb dhau as. Tsis zoo mas yog na, qhau tus saud los. Ntsia tus nrad, qhau tus saud los ces mam laij. Txog tus no npuab npoo. Txog tus koj los npuab mog, tus saud los taug saud qhaws thiab yog ua ntawd na. Taug saud nthuav yom. Ne yog ces laib txog thiab ho tus no ces ho yuav rhuav taug taw no, kom taug taw no nthuav los qhov yog nyob qhov no tsa los tus ncej nyob qhov no thiab. Qhau tus nrad, tus nrad tau txog saud, txog saud ces tus no tau txog no. Qhau, qhau, qhau. Ib tsam tsis xaj kaum ne. Tsa laij lawm, tseem them phoov kum lawm. Tsis zoo ntaus li ntaus npleem li npleem xwb. Siab tas zog, 4 mev diam lub tsev no. Ua siab zoo, tab sis tseem dhia saud los yeej tsis dhau av hauv no ib zaug li. Yeej muab av hauv no thaiv li. Laij lawm, twb muab tsa laij lub loj tas zog lawm. Siab tas zog thiab lawm. Thib cov ntoo tso puag tom lawm. Siab yog 4 mev na, txev tawm ib hoob sab pem no na. Hauv no ces mam txev ib tog tau txaj xwb na.